barangkali ada tema gitu ya, tema naon pilih orang yang berstencil atau diwalar mual saya dengan bahasa hadis ke mual tempat saja mual kita ini saja ada hadis riwayat Imam Al-Bukhari, Muslim atau tapakan lain sahih bisa pastinya hadis Bukhari dan Muslim. Entah hadisnya ini termasuk hadis populer atau enggak gitu ya. Saya kira termasuk hadis yang populer sebetulnya. Hadisnya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law ya'lamun nasu ma fid nikah summa lam yajidu illa ayyastahimu lastahamu walau ya'lamu ma fi tahjiri lastabaku ilaihi walau ya'lamu ma fi hatamati wasubhi la ta'uma walau afwa. Nah, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, di sini ada empat poin yang disebutkan oleh Rasulullah SAW di hadis ini. Keempat poin, empat hal yang disabdakan Rasul di hadis ini disabdakan menggunakan, kalau dalam ilmu nahwu sorotnya itu huruf syarat law ya'lamun nas, andai, kalau bahasa kita mau andai, kalau, jika, apabila, asal daya bedaan. Kalau dalam bahasa Arabnya dari ilmu nahwu sorot, law itu syarat untuk sesuatu yang tidak terjadi. Ada tiga gitu lah katanya ilmu nahwu sorot sedikit lah sebagai pengetahuan unggul. Ada law, ada in, ada iza. Kalau izahnya di Quran banyak semuanya. Misalnya ayat iza kuntum ilas sholat itu pakai iza. Fa iza qara'tal Qur'ana pakai iza. Ada yang pakai in, misalnya la in syakartu la azidannakum wa la in. Semuanya jika, apabila, iza kuntum ila sholati, jika kalian mau mendirikan sholat. Kemudian lakin syakartu, jika kalian bersyukur. Lau kanu ya'lamun, andai saja jika mereka tahu. Setelah diterjemah jadi gak ada bedanya. Padahal beda ya, kalau iza itu untuk sesuatu yang pasti terjadi. Kalau iza itu untuk sesuatu yang pasti terjadi. Iza sama unfatorot, pastinya pasti kata kejadian. Dengan izahnya saja itu menunjukkan itu pasti terjadi. Iza sama unfatorot, apabila langit terbelah, iza sama unsyaqqat, itu pasti terjadi. Kalau in itu yang mungkin terjadi, mungkin juga tidak. La in syakartu, kejadian itu. Artinya ada yang bersyukur, ada yang yakin bisa terjadi, bisa juga tidak terjadi. Kalau lau ya pasti tidak, justru
kamari kadieu di subuhan kejadian teh. Mun kamari kadieu mah diboncir. Maneh hayam. Mun kamari kadieu boncir. Kalau itu sesuatu yang tidak. Nah di hadis ini menggunakan kata lau pasti tidak berarti lau yang lamuna andai. Nah bahasa Indonesia ngomong andai mau kalau saja gitu ya. Kalau saja lau yang lamun nas, kalau saja manusia orang-orang tahu, nah berarti tidak ada yang tahu. Mau kejadian berarti pasti tidak ada yang tahu. Nah, nanti jadi maknanya apa? Rasul menyabdakan kalau saja orang-orang tahu berarti tidak akan kejadian ada orang yang tahu. Lamun mas, andai saja orang-orang tahu menggunakan law itu artinya pasti tidak ada. Pasti tidak terjadi, tidak akan ada orang yang tahu. Lau ya'lamun nasu ma fin nidah. Andai saja orang-orang tahu sesuatu bahasa Arab riwayat ma itu isim mausul yang maknanya umum. Launya tidak terjadi, kemudian maknya juga apa? Andai saja orang-orang tahu, manusia tahu, mafin nidah, apa yang ada pada nidah itu panggilan. Nah, kalau diajar surat apa berenang harfun nidah artinya untuk pemanggil, munada yang dipanggil. Yang dimaksud panggilan di sini adalah azan. Law ya'lamuna ma fin nida wasofil awal. Dua ini dalam poin ini dua isinya. Kalau saja orang-orang tahu apa yang ada pada azan dan saf pertama semalam yajiru illa ayastahimu, kemudian tidak bisa mendapatkannya. Bagi mereka apa kalau itu mendapatkannya dan tidak akan ada orang yang tahu. Kemudian tidak bisa mendapatkannya kecuali harus diundi, mengadakan undian. Nah, untuk mendapatkannya itu harus mengadakan undian. Lastahamu pasti kajian undian. Kemudian yang kedua sama menggunakan lau ya'lamu nasu ma fi tahjir lastabahu ilaihi. Andai saja manusia tahu apa yang ada pada tahjir, pasti mereka akan berlomba-lomba untuk menjadi yang terdepan. Satu lagi, lau ya'lamuna ma fil atamati wasubhi la atauhuma walau habwan. Kalau saja orang-orang tahu apa yang ada pada sholat isya dan subuh, pasti mereka akan mendatanginya meskipun harus merangkak. Itu terjemahannya. Nah, yang pertama dari barusan kata lauknya itu disembunyikan. Bisa jadi Rasulullah SAW pun tidak diberitahu oleh Allah. Kalau misalnya hadis yang ini diberitahu nih, rakaatani qoblal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Salat rawatib 2 rakaat qobla subuh
itu lebih baik, lebih bernilai, lebih berharga dibandingkan dengan dunia dan seluruh isinya. Mana dunia dan seluruh isinya? Nyatanya dunia dan seluruh isinya, ya isinya naon wae. Segala ayah di dunia mah. Ya segala ayah di dunia mah. Kalau bahan tambang misalnya, ini di dunia ya ada emas, ada perak, ada timah, ada eta teh lamun di yang ada di seluruh dunia itu emas eta sabaraha teh? Kalau diuangkan berapa kira-kira? Terus tanah sampai terus sabaraha? Nya sok jumlah kabeh sabaraha kan? Itu tidak lebih mahal, tidak lebih berharga dari 2 rakaat qobliyah subuh. Nu mana eta teh 2 rakaat qobliyah subuh lebih bernilai kumaha? Ari nu kabayang teh pagaweanana itu 2 rakaat qobliyah subuh. Panitinggalkeun aya pibatieun ge. 2 rakaat qobliyah subuh teh ditinggalkeun. Pedah aya pibatieun 1 juta aya pibatieunana. Apa tadi teh lebih berharga, lebih bernilai dari seluruh dunia dan isinya. Ini ku 1 juta ke eleh. Ditinggal ke 2 rakaat qobliyah subuh, tiba-tiba sabiraha deui. Kok lebih atuh boro-boro teh duit 1 juta 4 kali ini masuk ka dunya nya sabaraha kabeh besok sepun diduitkeun. Emasna, tatangkalanana, sasatoanana, tak tanahna, sok ayeuna teh sampai terus sabaraha. Di daerah itu alun-alun Bandung tanah teh sameter 15 juta. Eta teh kakana sameter. Mun sakota Bandung sabaraha? Mun sa Jawa Barat sabaraha? Mun sa Pulau Jawa sabaraha? Ya mun sa dunya sabaraha? Tapi udah jelas sudah hadis teh 2 rakaat qobliyah subuh ini lebih bernilai daripada dunia dan seluruh isinya. Nah, biasa gampang ninggalkeun 2 rakaat qobliyah subuh teh eleh ku dibatieun 1 juta wae. Tapi eta jelas 2 rakaat qobliyah subuh itu lebih bernilai, lebih mahal, lebih penting berarti. Lah dunia matu itulah. Dan bandingkan dunia dan seluruh isinya dengan pekerjaannya, itu kan pekerjaannya digawe pekerjaan 2 rakaat qobliyah subuh ditakbir bi kasalan kita karasa teh bahagia. Nilai berarti kan nilainya jauh lebih berharga daripada dunia dan isinya. Tak eta mah jelas eta mah. Ari dina hadis nu ieu bener teh jelas. Lao teh andai saja orang-orang tahu udah mulai apa berarti. Lao ya'lamu ma la ya'lamun nasu ma fil nidah. Hadis ini menyebutnya an-nidah bukan azan. Lao ya'lamu ma fil nidah. Andai saja orang-orang tahu apa yang ada pada panggilan, an-nidah itu panggilan pada azan. Maksudnya di sini, andai saja orang-orang tahu, sama ini berarti keutamaan, keistimewaan, pahala, ganjaran dari Allah dalam mengumandangkan azan. Tapi kalau saja orang-orang tahu itu aja balasan. Nah, nanti kita bisa melihatnya lebih luas gitu kan. Pahala, keutamaan, keistimewaan mengumandangkan azan. Kalau saja orang-orang tahu, malah disembunyikan sesuatu
Kalau seseorang menyebut sesuatu jelas lah. Misalnya kita dina saku aya naon, pokoknya sesuatu lah. Jelas kan. Tetap disembunyikan berarti. Disamarkan. Tapi indikasinya pada kalimat berikut summa lam yajidu illa ayastahimu. Kemudian mereka ini tidak bisa mendapatkannya kecuali harus undian. Artinya misalnya ini sudah waktunya, sudah masuk waktu sholat. Kemudian yang azan kan satu orang, punya dua ya. Atau paduan suara, sudah azan atau apa yang ngerasa mereka bagian itu bisa, azan masa orang. Tapi saat itu misalnya ada 2, 3, 4 orang atau banyak orang, semuanya ingin mendapatkan keutamaannya, pahalanya, ganjarannya, keistimewaannya yang oleh Rasulullah disembunyikan. Semalam yajidu, nah kemudian yang 2, 3, 4 orang atau lebih ini tidak bisa mendapatkannya, tidak bisa mendapatkan keutamaannya kecuali harus undian. Mereka akan undian. Artinya tidak akan ada 2, 3 orang sok paneh nu adan, bodoh eta mah. Kudu lagi para buta. Andai saja orang-orang tahu keistimewaan mengumandangkan azan, moal dikabaturkeun moal. Mun aya 2, 3 urang yang teh heula. Kajian hompimpa mun urang mun doa kajian sultan. Terus saya nu ada teh heula saya hayang parmut kudu nama. Dan justru menggunakan lauknya di sini nih yang sudahlah gak bisa ditidakkan tergambarkan. Lo tadi maka gambarkan nih 2 rakaat qabla subuh lebih baik dari dunia dan isinya. Bisa kita mendapatkan gambaran. Ya bisa dan dunia murah apa sih gak gitu dunia kita lebih harus dibakar eta. Di dia mah disebutkan. Kalau saja orang-orang tahu nggak aja berarti bukan Nabi tidak mau menjelaskan. Walaya itu jelaskan tuh Nabi. Tapi memang ini oleh Allah disembunyikan. Mau dijaga-jaga cek Allah teh pokoknya. Tapi kalau mereka tidak bisa mendapatkan keutamaan tersebut kecuali harus undian, aja undian. Tentang nugelo maksud beradan menuju bahwa bodoh aja. Yang alasannya. Kudu ulah batur. Itu kudu ulah batur. Apa sih yang akan didapatkannya? Tidak akan terbayang, tidak akan tergambar oleh manusia. Itu menyara menggunakan lawan bun arab balun mah nya eta henteu mentak hare-hare teh. Dari sini kan la ya'lamu ma fin nida. Andai saja orang-orang tahu apa yang ada pada azan. Ternyata azan itu luar biasa berarti kan. Yang mengumandangkannya akan mendapatkan pahala, keutamaan, ada di waktu dibuka Allah kita. Jadi azan itu apa? Sampai mah hari azan kenal itu. Orang buka-bukaan itu. Orang buka-bukaan ada hari azan kenal. Nidah, padahal hadis anidah. Anidah itu panggilan berarti. Yang memanggil siapa? Muazin, paingan. Paingan, kamu kan muazannya si eta.
Timpung di gerak ku setan apa? Apa ingat sekali gitu? Setan orang dia bukan. Apa iya itu yang memanggil itu muazin? Mun muazin nu ngageroan lain kitu, ngageroan ge kadarieu tah muazin ngageroan lagi moal make jeung dilabukeun. Apa kita di ngajalem ajar mah ngageroan ge sok gerakan kadarieu tingali tah pada doa setelah azan. So, hari yang doa setelah azan kumaha? Allahumma Rabba hazihi. Oh, jadi saha itu keruan teh. Apa teh jelas tina doa setelah azan teh. Ya Allah, Rabb teh pencipta dan pemilik apa? Allahumma Rabba hazihi dakwati tamah. Wahai ya Allah, pencipta dan pemilik seruan yang sempurna ini. Seruannya begitu sempurna, yang menyerunya bogana atuh mah nya muazin mangin kitu ngageroana ge tadi muazin siga tukang tahu bulan lah kapan muazin maka sana speaker kadarieu tah eta jelema ngageroanana. Ini seruan yang dimulai dengan Allahu Akbar 4 kali. Setelah itu 2 kali masyahadatna, 2 kali. Terus ajakannya, nuana ajakannya itu? Apa nindak ke panggilan? Hari panggilan dengan gerohan berarti dipanggil untuk apa? Sigana perlu dibahasa sudah. Lihat nanti mun azan teh hayu urang sholat bisa sugan datang atau gitu gitu. Ting tengah arti bahasa Arab hayal sholat kenapa? Mun kitu mah hayu urang sholat, diajak sholat. Yang menyeru itu dari doa setelah azan itu ketahuan kelihatan ini yang menyeru siapa? Allahumma Rabba hazihi da'wati tamah was sholatil qa'imah. Yang menciptakan sholat siapa? Allah, jika yang menciptakan sholat kan Allah jeung azanah, eta yang menciptakan, yang membuat, yang memilih. Azan itu adalah Allah. Jadi yang memanggil itu siapa? Allah. Ayah itu yang bergerak di gerak Allah. Ayah itu yang bergerak di gerak Allah. Megong karena waninya di gerak Allah hari-hari. Jauh nekat itu bahasa Sunda nama di gerak hari-hari. Padahal panggilannya itu 2 kan panggilannya. Ya hayya katakan ayat 2. 1 hayya ala sholat. Ayo mari itu kan. Ayo mari sholat. Terus bukan 2 area tadi ajak ke mana? Di tengah naon. Hari hayya ala falah naon. Ya, gini ngaji kari al-falah teh naon atuh? Menang. Atuh lamun menang make aya draw na meureun, ieu waktu eleh. Ari mun menang mah meureun aya draw na aya eleh. Sarua jeung main bawah. Al-falah teh eta surat Al-Mu'minun. Surat Al-Mu'minun itu kan awalnya qad aflaha mah kata kerja,
Al-falah mah barangna mun ceuk urang mah qad aflaha al-mu'minun. Nu kumaha nu qad aflaha yang pasti dapat al-falah itulah qad aflaha teh pasti meraih al-falah. Nu kumaha al-falah? Baca ayat itu sampai ayat berapa? 11. Tungtungna depan rangkaian ayat eta teh ulaika humul warisun allazina ta'ata al-falah teh. Awal ayat itu kan rangkaiannya qad aflaha teh, qad teh taukid berarti pasti yakin. Aflaha teh mendapatkan al-falah. Nu kumaha al-falah teh? Coba baca ka handapna ulaika humul tah itu al-falah teh allazina yarisuna tah surga firdaus al-falah teh. 5 kali sapoe teh ku Allah teh hayu urang ka surga nya beurkeun teu. Mun hayya alal falah teh hayu. Ayo kita dapatkan gitu teh. Ayo raih al-falah. Apan diajak ka surga teh ku Allah ge 5 kali sapoe teh. Hari di dunia lah, pas di dunia, tapi pan hari di gerona mah ayeuna di dunia. Ayo surga surga firdaus, ayo kita dapatkan al-falah. Pamah menuju menyaksikan bawang, sia doain cek Allah kemudian dan di akhirat pun hayang tinggal hidup. Lebih penting menyaksikan bawang. Ngomong ikut kadua matang no poin mulai dirinya. Di akhirat Allah teh mananya Gusti selamatkeun abdi, apan diajak sih bisa ketidunya teh kan hare-hare. Allah, apalagi kalau dilihat dari makna kalimat-kalimat azan, benar teh nyampeurkeun teh doraka. Dari kalimat ini kan ada asyhadu alla ilaha illallah. Kan di azan itu kan ada asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna muhammadan. Ini seruan yang sempurna ini. Rangkaian ini kan seruan. Sebetulnya kan diajak mengerjakan salat dan ajakan ka surga. Eta teh diajak hayya alal falah teh ayo. Kalau hayya alal salat mah ayo urang salat. Hayya alal falah mah ayo ulang ke surga. Tapi kalau seluruh rangkaiannya kan luar biasa, namanya juga seruan yang sempurna, paingan atau dari mulai menang jelema. Pan menang jelema go tadi negarawan teh. Mun menang jelema negarawan mah paling geus siga kitu. Kadarieu. Tah jelema negarawan teh. Yo atuh seruan itu seruan yang sempurna dimulai dengan Allahu Akbar. Apa sih maknanya? Masa tanpa makna. Kemudian hayya ala shalah, hayya ala falah. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kenapa di dalam azan ada 2 kalimat syahadat? Ajakan nama hayya ala shalah, hayya ala falah. Tak eta ajakan nama. Tapi sebelumnya kan takbir Allahu Akbar 4 kali. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sebelum sampai ke hayya ala shalah, hayya ala falah ada 2 kalimat syahadat. Eta teh dicocokkeun heula. Eta teh mun kafir mah moal nyampeurkeun da eueuh 2 kalimat syahadat tidak hatena ge. Ai kafir nyampeurkeun moal ku azan. Eta teh cocokkeun heula cing nu aya eueuh dina hate ieu 2 kalimat syahadat teh. Eueuh cek kafir terus saya mah kafir. Ajar teh nyampeurkeun ge. Jadi itu teh diibaratkan
semprani gitu teh nu aya dina hate urang teh beusi meureun atuh katari kudu nageuh ari dina hatena aya beusi ari aya teh nyalamkeurkeun dina hatena naon atuh karesek kuring moal napal kana beusi ge dideukeut-deukeut ge da moal tapi lamun beusi mah dikitukeun kok nyantok atuh bakal nyampeurkeun cing cocokkeun teh bener aya dina hate dua kali masyarakat teh tuh ku azal sok cocokkeun tah eta teh seolah-olah ditanya ku Allah teh ku asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah sekali lagi kan yang menyeru ini kan Allah ya jadi ku Allah teh ditanya bener aya dina hate eueuh eta teh atuh arinya mah atuh kudu nyampeurkeun paksarua jeung nu aya dina azan seolah-olah ditanya itu teh mana orang Islam lain di absen ku Allah teh ku dua kali syahadat ku aya dina azan teh orang Islam kudu ka absen atuh ada nah keresek dina hate teh ya moal nyamper kok di sini disambodi naon dideukeutkeun dikitu-kitu ge imah gigireun masjid adan ngajeleng datang teh moal keresek dina hatena dari teu kadenge eta seolah-olah ku Allah sing bener dina hate teh eta mun bener ayo atuh ya kalau bener hayya ala sholat ayo atuh urang sholat ada keresek teh jangan masih terus ya jikkan kangkung musik bisa ibu-ibu dasar uluy jikkan kangkung teu pamang bisa suka teh pamang kok nyiksikan anda ngumpul tuluy jeung masakna jeung daharna beres dahar sare da bareng aing suka teh pamang nyiksikan suka teh eta ngumpul pamang teh seperti masakna beres masak terus dahar panggolan panggedean beres gitu tunduh boleh jadi lamarna jam sabaraha 2:30 tah eta ku Allah teh ke di akhirat Allah mananya mesti salpetkeun abdi teu harayang cek Allah teh meureun apa diajak teu bakal lagi ka dieu ya hare-hare Taiman mengumandangkan azannya keutamaan mengumandangkan azan apa tadi buka kok lagi geus pokona mah bener moal ka tepi kepikiran jelema mah berarti nu tadi mah ka tepi keneh manusia kan punya gambaran lebih baik dari dunia dan isinya hari dunia dan isinya siga kumaha nya ge teu apal kabeh lah itulahnya dunia dan isinya teu urang teu apal kabeh tapi gambaranna ge emas sagram sabaraha ayeuna ari emas nu aya di alam dunya sabaraha heula canjeung perakna canjeung aspalna canjeung leuweungna canjeung satoanana sabaraha mun diduitkeun eta kitu nanaonan lebih bernilai 2 rakaat qabla subuh tapi kan itu masih bisa kita membayangkan ini dia ada Lau ya'lamunan nas andai saja orang-orang tahu ma fil nida maknya pun dirinya isi mausul tadi umum sesuatu lah pokoknya begitu kalau saja orang-orang tahu keutamaan berarti pahala dari Allah kan ini dari amal azan amal bukan ya, amal pasti ada pahalanya berarti ini pahalanya ini tapi oleh Allah tidak dibuka keutamaan pahala yang maka itu mah menjelma. Nah mengapa katanya? Mengapa Allah memberi keutamaan yang boleh dikatakan tadi ada disebutkan dia mau tapi pikiran jelma. Ya kalaupun disebutkan mau tapi mau pikiran jelma nggak sih pokoknya luar biasa lah. Yang ada pada azan, mengapa azan begitu istimewa?
orang yang mengumandangkan azan itu kepanjangan tangan langsung dari Allah. Ari muazin meunang iraha wae azanna. Oke, itu pan Allah nu ngajadwalna. Ya yang menetapkan waktu-waktu sholat siapa? Ya yang menetapkan waktu sholat siapa? Allah. Sejarah kemunculan azan itu kan Rasulullah dulu kan ngobrol dengan para sahabat. Wacarana ya keluar jelema untuk sholat berjamaah. Itu ya sejarahnya kemunculan azan para Rasul dan para sahabat ngobrol. Ada yang usul, bagaimana Rasulullah kalau dengan trompet? Ya, siga musisi wah, siga pemain band wah, pakai wah. Atau gue lonceng, kau mau itu elit, siga tukang goyobot, gue kelepeng gitu, terus tuh bari kita, udah gak goyobot begitu, nggak mewah. Kemudian ada sahabat yang Rasul saya mimpi begini, tetap. Abdullah bin Zaid yang bermimpinya. Tapi kemudian Rasulullah kepada Abdullah bin Zaid mengatakan, itu ke Bilal tuh, Bilal mah geunaheun sorana, ulang mani mau azan goreng. Nu ngimpina Abdullah bin Zaid tapi nu azanna Bilal. Berarti azan mah kudu halus atuh. Tak ulah nepikeun tadi keur mah teu arti nu ngadengena ge. Teu arti teh da cepikir nanti digeruan kuno azan. No azan mah goreng patut beuki hoream anu berjamaah teh. Boga akan yang itu patut. Hoream berjamaah nanti. Abdullah bin Zaid yang bermimpi kemudian itu kabilah satu Bilal bin Bilal cenah azan Bilal mengeunaheun sorana. Jadi sejarah kemunculan azannya itu, azan pun itu bagaimana cara memanggil orang-orang untuk mengerjakan sholat berjamaah. Nah, diberi keistimewaan oleh Allah itu karena Allah kan bukan tidak mungkin. Allah sudah menetapkan Allah itu gaib bagi manusia. Yang Allah itu gaib, artinya tidak akan bisa terlihat, tidak akan bisa terdengar. Artinya Allah sudah menetapkan Allah tidak bisa memanggil langsung manusia. Allah yang bersuara Allah gitu memanggil manusia, dan Allah sudah menetapkan gaib bagi manusia. Maka caranya Allah memerintah seseorang. Itulahnya Allah memerintah seseorang yang azim ya. Allah memerintah seseorang seolah-olah panggilan teh cigeruan jelema teh cenah kadari. Eta mah muazin itu kan dia azan itu karena melaksanakan perintah Allah, diberi pahala enggak? Mata diberi pahala aja karena dia melaksanakan perintah Allah. Kok Allah pasti diburuhan. Yang memanggil itu Allah. Tapi kan Allah tidak bisa langsung kan memanggil manusia dengan cara seperti itu. Allah memanggil gitu lah. Allah memanggil orang-orang untuk mengerjakan sholat. Seolah-olah pangeran kepada dia. Allah memanggil itu mau apa? Mau asal memanggil tanpa maksud. Pak ibu-ibu gitu ngagerat ke kerupuk. Mang rek naon nih gerak. Hari geus nyampeurkeun, henteu kita mah geureuy, gaplok wae cek teh. Ka geureuy kan teh. Anta gerono pasti aya rek naon atuh ngageroan gitu kan. Mau apa memanggil? Panggilannya itu hayang ala sholat. Ani sholat teh naon? Dah ieu sok sakalian. Hari sholat teh naon? Sok bos jawab ku saurang rek acara ngariung heula pe tadi badami. Si hari sholat teh naon?
Ya, usia tuh eta mah. Geus balik tuluikeun sana panjang mau balik. Ya gerak salat teh ya oleh hal itu dia di hari hayya ala sholat pan kerjakeun lah gitu tamanya. Artinya kita itu diperintah pengaji hukum nageunnya diperintah mengerjakan sholat. Hari sholat teh naon? Hiji sok balik. Dua baru lo minta kali itu kekamur atau kali itu pulang aduh pulang kampung kali itu ayo namanya jarang kali itu kalau budak pembelian kali itu tempat murah ayo nggak sih kira ada kepala gitu kita asli mulai menjawab ayah hadisna nu nerangkeun terus lu menerangkan salat itu apa itu ayat hadisna. Ini eta enggak jawab mengarang jadi beda eta. Salat itu kewajiban sokra. Ini bener kan eta saya ngaku lah. Salat itu kewajiban Allah cilaka eta. Lamun salat itu kewajiban cilaka. Kalau menganggap sholat itu satu kewajiban, di mana kewajiban itu gugur berarti kan hilang kalau sudah dilaksanakan. Ya, kewajiban itu kan gugur hilang kalau sudah dilaksanakan. Si budak ini makan main layangan ya budak main layangan cek ilmu nanti jam 1:06 itu sore ya geus asar can teu acan bade teu acan budak teh anu sejauh teu salat acan bade darek nanyakeun kadek mau cing teh geus acan teh bade oh acan berarti wayah kieu can asar jojoek silang layangan teh buru-buru kan dititipkeun ka baturanna teh lupa mulai titipkeun di kabaturanana deukeut benang layangan bodoh lagi ada lain bodoh sal basuh bos kamar tutupan kantonan terus tinggal ku hidungna ting sia kumaha salat saja relate dah sapanjang sholat teh aku siang mulai menyasar kumaha lamun nutup kumaha itu lang layangan mun diadukeun ku baturanna kumaha sholat teh sajora sholat teh atau bener enggak salah enggak jawaban itu bener sih budak teh sholat ngenting sarakaat 3 rakaat panas setengah genep gitu. Sholat atau benarnya jawaban itu bohong nggak? Dia mengerjakan nggak? Tapi pertanyaan benar sih sholatnya? Boro-boro tidak pikiran lagi lang layangan di sini itu, lang layangan bisa diadukeun ku babaturanana. Jadi sholat lagi asal tapi sudah terpenuhi belum perintah ibunya? Sholat sudah terpenuhi belum? Eta mun ngajawab kewajiban asal ibu urang kan sudah dilaksanakan. Lamun ngajawab bumi makanya saya katakan cilaka kalau sholat hanya sekedar bahwa ini adalah suatu kewajiban gugurkan dengan bagaimana laksanakan seperti apa pelaksanaannya bebas berarti antum moal ge ayat-ayat fawailul lil musallin hari asalna justru fawailul lil musallin itu
allazina hum an salatihim sahun kenaon asal sahun. Boleh nggak sholat itu asal? Fawailul musholin, celakalah bagi orang yang sholat allazina hum an salatihim asal sholat lagi. Allah merintah serius itu jangan urangna asal. Sudah Google deui wae ku Allah teh maneh nu dititah salat sebenarnya. Nah, jadi salat itu adalah iza kana al-'abdu fi sholati fa innahu yunaji rabbahu. Apabila seorang hamba sedang salat, fa innahu yunaji rabbahu, sesungguhnya dia itu sedang berdialog, dia itu sedang ngobrol dengan Tuhannya. Orang yang sedang sholat itu sedang ngobrol dengan Allah. Jadi hayya ala sholat itu Allah itu dititah naon, diajak naon, diajak ngobrol ku Allah itu. Pandina sholat teh aya bagian anu sok bisi urang aya kabutuh, bisi urang aya perlu cek teh sok aya perlu aya kabutuh nu nyarita ka dieu. Diajak ngobrol we ku Allah teh atuh ari ge di akhirat jangan Allah. Hayang salamet teu bisa nyelametkeun saha? Maliki yaumiddin, Allah penguasa pada hari pembalasan. Tidak ada siapapun yang bisa mempengaruhi. Yang bisa menyelamatkan itu hanya Allah. Kalau ingin selamat kudu mungkin muntang ka saha? Ka Allah, urang yang beurkeun maneh apaan pas eta di gerawan baru begitu. Kemudian paling apaan hayu urang ka surga? Ari ge dikitu ya Allah abdi hoyong ka surga. Geuleuh lain cenah karena aya tiheula diajak ngomong ari ayeuna maksa hayang. Tuh paling enak Allah tinggal Maliki yaumiddin teh pada penguasa teh tinggal ditah we ka malaikat cing si eta giwing cing ngewa ning dina ieu. Barang ieu di ditu ke tempat tempat sampah. Nah kan ini hadisnya. Nah, ternyata begitu istimewa orang yang azan itu melaksanakan perintah Allah karena Allah mau memanggil orang-orang rek diajak ngobrol Allah. Kemudian satu lagi ini hadisnya. Ya, boro-boro pakai stensil anu sabaraha hadis hiji ge mah tamat moal ieu teh hiji ge 4 poin kakak hiji ieu teh. Maka boro wae. Boro-boro ka stensil mah biasana aya hadis saberiji gitu. Asa hadis mah tamat saja mah. Ieu teh kan sapoin ieu teh aya 4 dari ieu. Nah, Allah kemudian ada satu lagi hadis ini. Laki-laki Arab nama tapi gimana nama? Jika terasa sesuatu di dalam mulut kamu ketika sedang sholat, jika terasa ada sesuatu di dalam mulut kamu yang ketika sedang sholat, nah, misalnya sisa makanan lah anu nyakra wudu teh kamu tapi da meureunna aya keneh nyesa pas keluar teh keur salat kade tong ditelan. Kalau ditelan berarti batal salatnya. Ya kalau ditelan berarti batal salatnya. Berarti harus atur rek diantep ulah di dinya kayak pas salam telan milebar sakitu. Tunggu ketika salam terus keluarkan. Jangan sekali-kali meludahkannya, membuangnya ke depan, karena Allah itu persis ada di hadapannya.
berhadapan dengan Allah, ngobrol urang teh jeung Allah teh. Tapi obrolannya sudah Allah tentukan. Bacaan sholat teh eta urang ngobrol jeung Allah teh ku Allahu Akbar. Urang teh keur ngobrol jeung Allah teh ucapkeun kieu teh. Lain keur maca tulisan Allahu Akbar, sok lamun aya tulisan mah Allahu Akbar. Urang mah keur maca eta we. Allahu Akbar tidak bermakna apapun. Tapi ari keur sholat mah bener-bener keur muji ka Allah teh. Keur ngobrol, tapi obrolannya sudah Allah tentukan. Tuh itu mau ngomong wae. Nanti ada tempatnya, kita ini boleh gitu, silakan mau minta apa. Waktunya berdoa di dalam sujud itu satu pada waktu duduk tahiyat, yang kedua pada waktu sujud pek tadinya mun urang aya kabutuh. Kun aya perlu rek mentah naon pek da Allah Maha Beunghar, Allah Maha Pemberi, mau dikoretkeun moal. Geuning Allah teh aya di hadapan urang, itulah artinya Allah itu ada di hadapan kita gitu ketika seseorang sholat. Allah itu ada di hadapan orang yang sholat. Ya Rasulullah menyatakan seperti barusan, jika terasa sesuatu di dalam mulut kamu, jangan sekali-kali membuangnya ke depan Allah, di hadapannya itu. Hari orang kan di dieu salat teh. Allah itu tinggalnya di mana? Allah itu tinggalnya di mana? Itu rapaleun. Di aras. Kan Allah itu aras, jadinya Allah itu di sana, di aras tinggalnya. Aras ada di mana? Wah, jauh nage. Kalau dari bumi ini ya, jadi manusia kan di bumi. Di atas bumi itu ada 7 lapis langit. Di atas 7 lapis langit itu ada samudra. Ya tertinggali kurang. Itu yang di dalam Al-Quran, aras Allah itu berada di atas air. Ternyata di atas 7 lapis itu ada samudra yang samudra mah laut, air, yang dalamnya itu sejauh 70 tahun perjalanan. Jarokna laut itu matu luhur langit. Di atas langit itu ada malaikat yang antara dampal kaki dan lututnya itu sejauh 70 tahun perjalanan. Udah bisa malaikat. Di atas itu aras, tempat tinggal Allah. Tapi kan kalau ada orang yang sholat di bumi, Allah itu ada di hadapan orang yang sholat. Allah menetapkan 5 waktu, kan sholat wajib ada 5. Nyalohor, asar, maghrib. Jadi Allah itu sudah mewakilkan. Allah sudah mewakilkan kepada manusia. Cinggeruan orang-orang Islam kadari. Dan ketika sholat itu dilaksanakan, Allah ada di hadapannya. Jadi Allah itu geus datang. Allah teh sampai waktu Allah geus datang. Sebelum masuk waktu sholat, Allah sudah, anggaplah ini gambarannya, menggambarkan Allah itu meninggalkan aras menuju bumi lantaran Allah mah apal jadwal. Dan Allah dengan jadwal lagi waktu ngalahor. Berarti Allah meninggalkan aras menuju bumi dan menyuruh seseorang gerohan tadi ayo nih waktu nak ngobrol. Digararohan sakitu loba jelema nu datang ke masjid ngan 7 urang geus antep poe moal. Nah Allah itu datang, anggaplah gitunya dari aras menuju bumi karena sudah waktunya, kan Allah yang menetapkan jadwal. Allah melanggar janji dan ini sudah jadwalnya.
Maka Allah datang sebelum waktu sholatnya tiba dan memerintahkan seseorang muazin penggerakkan di beruhan cekal sok lawang soal beruhan aja. Wah pukul baheula kudu nama karena azan. Ya ieu mah kada kitu sih. Sini dulu azan teh. Azan itu sok itu juga. Keur manu azan hese nu digarona teu datang awak tiga sorean bae ongkosna ge sabaraha ti aras ka dieu teh atuh. Da jauh teh atuh ti aras ka dieu teh. Makanya sampai 5 kali. Ongkos ge jauh bener terlampau digambarkeun kitu mah nya anjeun mah ke sarabaleun ai beak sabaraha ongkosna datang ka dieu. Apa geus jadwalna ieu teh. Nah, kan dia ditanya tuh, karena hiji itu baru satu poinnya ya. Kalau saja orang-orang tahu tak disembunyikan, bandingkanlah dengan yang tadinya. Kalau 2 rakaat qobliyah subuh mah jelas gambarannya lebih baik dari dunia dan isinya. Itu ya mah itu. Moal berarti bahwa ketepi lah tidak akan terjangkau oleh pikiran manusia disebutkan begitu. Mahanya, mohon tak bakal gambar. Artinya begitu istimewa, luar biasa. Mengumandangkan azan itu melaksanakan kita makna nanti mengumandangkan azan teh. Allah sudah datang karena memang sudah waktunya ngobrol. Itu kan sholat itu kan ngobrol. Kalau ada orang yang sholat berarti kan Allah harus ada di hadapan orang yang sholat. Bisi orang sholat ngobrol, kalau nanti ayat ngomong gitu, Allah pasti ada di hadapan orang yang sholat. Allah yang menetapkan jadwal, Allah pasti sudah datang dan Allah memerintahkan panggil orang-orang Islam, diajak ngobrol ke Allah. Apalagi hayya ala falah nama, kayak hayu urang ka surga, pae teh nyampeurkeun waraninya. Diajak ke surga itu dia kene ayo ke surga, itulah anggapnya. Allah yang langsung menyeru karena kan azan itu tadi bukan panggilan muazin ya, panggilan Allah teteh Allah ngajak ke mana ayo urang ke surga teu nyalamber kan nego ngeseubutan cik urang Sunda bener ukuran pantes jeung teu pantes nawae gitu pantes teu lamun digeruan teh nyambeurkeun taku Allah harus menjelema ieu. Namun santri ustadna gitu di geroan, budak ku kolotna di geroan teh nyampeurkeun pantes teh. Kok Allah bener nekat ngaranna. Beri jelas diajakna ge dari dicilakakeun ku Allah teh. Diajak ngobrol. Bari lamun dina salat tadi ada waktunya, ada tempatnya berdoa, pek sok bisi butuh naon, hayang naon, boga masalah naon nyarita ka dieu geunah gitu. Berarti kudu naon? Paingan Rasulullah SAW inna qurrata a'yuni fi shalat wajah lebih nikmat tibatan salat. Ya Rasulullah kan menyabdakan inna qurrata a'yuni fi shalat kunci urang mati istri herang panon moal aya kang nikmat tentram nyaman damai keur salat. Atuh dari salat siga budak main nang layangan saya hayang ditu mah itu. Nah bohongan nanti sholat kan kewajiban sok asal pigawe kayak ku Allah gitu geus kan sholat teh bisa tengah jam atas bener tuh. Coba kalau apabila seseorang itu sedang sholat dia itu sedang ngobrol dengan Allah, kira aku ngobrol jeung Allah sangeunang ngobrol jeung wali kota wae teu meunang beureul waktu ieu beureul garo coba ngobrol jeung wali kota itu ngobrol teh bari ka kana we ningali kitu panonan teh. Paingan dina salat itu tidak boleh kan menoleh. Panon teh ka mana we keur ngobrol. Tuluy we gegetret. Halik ke garode gegetret ieu mah tiba takbir ka salat taleueun teh di dieu da teu ka mana we mampai. Bayak nu maneh garo batur. Bakat imam pak itu, mau imam mau makmum pak harus lepas tu kok, karena tanggung imam.
geus atuh eureun gagaro teh. Kudu serius salat teh. Berikut kue tah yang gagaro, gebeak kemana batur di gagaro. Batur beak mau atuh di garo. Serius nah salat. Eta non tak ieu atuh jadi iza sami'tumun nida faqulu islama yaqulu muadzin. Jika kamu mendengar iza sami'tumun nida di hadis ieu, jika kamu mendengar panggilan azan kan yang dimaksud, faqulu islama yaqulu muadzin, ucapkan seperti yang dikumandangkan oleh muadzin. Ila hayya ala taim, kecuali hayya ala sholat dan hayya ala falah. Kalau hayya ala sholat yang mendengar mengucapkan apa? Nah, berciga gitu ya jawabannya. Hayya ala sholat, ayo kita sholat, cek nu ngadenge la haula wala quwata illa billah. Apa sih maknanya? Tidak ada daya dan upaya kecuali jadi nu bisa nyamperkeun tuluy berjamaah itu yang diberi pertolongan oleh Allah. Mau bisa tidak tanpa pertolongan Allah, tuluy menyiksakan kamu. Kain sih pun. Dia udah baik cerita. Bapak-bapak itu. Apa bapak tuluy we ngalatangan. Ieu dibatiun. Jika kamu mendengar azan lah gitu aja, iza sami'tum nidan faqulu. Ini kan film perintah ucapkan seperti yang dikumandangkan oleh muadzin. Nah, kalau bicara hukum menjawab azan kan kalau disebut menjawab azan gitu kan. Menjawab azan itu hukumnya apa? Menjawab azan hukumnya apa? Tapi perintah ucapkan seperti yang dikumandangkan oleh muadzin. Kalau pakai kajian usul fikih saya merenang ieu berarti al aslu fil amri lil wujub ila madalah dalilun ala khilafihi. Itu banyak kalau menurut kaidah usul fikih mah pada asalnya yang namanya perintah itu adalah wajib, kecuali kalau ada dalilnya yang mengalihkan dari wajib menjadi yang lain. Jadi sunnah pasti mau jadi haram. Nah, hadis ini bentuknya perintah, ucapkan seperti yang dikumandangkan oleh muadzin. Perintah nih. Ada nggak dalil lain yang memalingkan, mengalihkan dari yang pokok, dari yang asal? Al aslu yang asal, yang pokok semua perintah adalah wajib. Ada hadis lain nggak, dalil lain nggak yang memalingkan perintah ini jadi tidak wajib? Tidak ada. Berarti menjawab azan itu hukumnya wajib. Kadek tong ngobrol, lain ada terjawab ke azan. Kalau bisa senang ngajawab beri ngobrol, mau benar ngajawab hari-hari ngobrol. Terus setelah menjawab azan bagaimana? Berdoa. Terus setelah berdoa, tadi teh la haula wala quwata illa billah, tapi teh nyamperkeun tong ngajawab, batu ari moal nyamperkeun mah. Sok budak ge lamun digeroan ku bapana lantaran embung nyamperkeun kan ngehep-hep teu ngajawab. Atawa nepi ka sabeuleun mah mohon mangga nyamperkeun henteu disampeurkeun ku bapana pan dibabuk teh. Ari maneh mohon mangga nyamperkeun henteu. Aya nu nyumput api-api. Kanu teu ngajawab teh kitu teh cicing api-api. Digeroan ka Allah teh murukan Allah teh apa? Nah, keur digeroan teh nyamperkeun keur eueuh beureum. Ini bapana bisa teh apa Allah hafalin.
Ya lamun budak itu digeroan ku induna ku bapana cicing itu tengah jawab. Ka mana budak kieu keur meureun teu aya gitu tengah jawab. Ari Allah hafaleun teu urang aya. Bari tengah jawab. Saya tuh sekali ini bener nggak menjawab azan itu hukumnya apa? Karena ini dalilnya perintah ini. Hari wajib loh kumaha. Kalau dilakukan diberi pahala, kalau tidak dilakukan, bener kan wajibnya begitu. Tapi boleh nggak hanya menjawab tanpa nyamperkeun? Bener menang tuh ngajawab hukum berarti nyamperkeun. Tak boro-boro ku Allah kan tadi kitu indung bapana wae kan begitu goreng patut aya jeung remah deui. Ibu-ibu kita tadi ngageroan tukang goyobon, mangga, baru tenang we, sudah ternyamperkeun. Mang, kadi mohon sedekah. Mak, geus eueuh tinggal ka mana sih? Pan barang patut ari teh Allah di Allah ngajawab. Boro nu ngageroan teh tenang we, beureuh da awan geus ngajawab. Beda jeung nu teu ngajawab, geroan deui. Tak iman, jadi kan tidak boleh kan hanya menjawab bari teu nyamperkeun. Bahkan setelah menjawab itu kan berdoa, setelah berdoa berjamaah. Ibu-ibu mah ketang di rumah, ibu-ibu juga sama terpanggil ya. Dengan azan itu sama panggilan bukan hanya untuk laki-laki. Hanya kalau ibu-ibu itu itunya oleh Allah ditempatkan lah katakan di rumah saja sholatnya meskipun sendirian. Tapi sama hanya kalau mendengar azan ada dulu ini menurut menyaksikan bawah, seureun heula. Itu Allah ngagerohan, ngajak ke surga. Bisi ke di hari-hari ke di Allah di hari-hari atau ayat yang menyatakan demikian kan banyak. Mereka melupakan Allah lalu kami melupakan mereka di akhirat. Baheula hari-hari wae kene ditu.